Meie oleme Tallinna kooliaed. Tere tulemast meie maailma, kus iga päev on võimalus teha väikeseid imesid. Tallinna kooli tervishoju sihtasutusse kuulub ühtekokku pea 100 tervishojutöötajat. Oleme saanud 20-aastaseks. Viimastel aastatel on meie meeskond kasvanud koos koolide ja õpilaste arvuga. Hoolitseme 57 000 lapse eest 90 koolis. Oma töös lähtume väärtustest nagu empaatia ja koostöö, avatus ja ausus, usaldus ning vastutus. Meie igapäevased ülesanded ulatuvad tervisekontrollist ja immuniseerimisest kuni lapse isikliku mure lahendamiseni. Eneseareng on meie jaoks väga oluline. Viimase 5 aasta jooksul oleme läbinud ligi 26 000 koolitustundi. Kooliõed hoiavad kokku ja on alati valmis üksteist hea nõuga abistama. Meie kooliõdede rahulolu oma tööandjaga on 85%. Kooliõdede töö ulatub Tallinna ja Eesti piiridest kaugemale. Meie sihtasutus kuulub Euroopa koolide ja ülikoolide meditsiini- ja terviseliitu. Oleme osalenud riiklikes ja rahvusvahelistes koostööprojektides ning jaganud lugematuid kordi häid praktikaid. Meie töö on silma paistnud ka Eesti avalikkusele ja oleme olnud laste tervise eestkõnelejad. 820 meediakajastust, sealhulgas ligi 100 tele- ja raadiointerviud. Meie suur soov on, et Eesti lapsed oleksid terved ja aktiivsed. Näitame ka ise eeskuju. Teeme ühiselt sporti ja meie sammulugemise võistlusel kogusime kokku lausa üle 2 miljoni sammu. Samme kogume ka tööpostil. Päeva jooksul võib neid kooliõel tulla kokku ligi 10 000. Tallinna koolitervishoid on jätkusuutlik ja arenev organisatsioon, kus koostöös lapsevanemate, koolipersonali ja teiste spetsialistidega leitakse õpilase tervisevajadustele alati sobiv lahendus. Kooliõe töö teeb meid kõiki tõeliselt rõõmsaks, kuna saame olla lastele toeks ja näeme nende naeratusi.